Sa tuya gabos, asin hagad mi ang padagos tabi na pagsabot pa rin daw hanggang matapos tabi ang 45 days na ECQ, asin depende sa magiging desisyon ni Presidente Duterte na i-anunsar garo niya sa aga kung ano tabi ang gigibuhon. Sa ngunyan, zero COVID-19 case ang probinsya kan Sorsogon. Sa ngunyan tabi, mas o menos 30 na ang pinatesta na naglaog sa protocol asin sa triage asin algorithm kan DOH. Gabos na pinatesta negative. Susog tabi sa findings kan RITM asin lately sa findings kan BRTTH. Kaito'y minaabot sa 2 semana ang test magabot ang resulta. Minsan nga ni sa rokabulan pa. Ngunyan sa BRTTH, mas o menos 48 hours na kukuha ta na ang resulta. Napurbaranda na ang triage sa diring algorithm kan probinsya. Manunungon sa mga pasyenteng igwatabing simptomas. Gamit ang kabidan, gamit ang private hospitals, Metro Health, MNG, asin ang provincial hospitals. Asin, kung yung kaso tabi na magkakaigwa kitang kaso, igwa na tabi kitang protocol asin procedure man asin manera kung anong gigibuon ko ng kaso tanganing makontain tabi iyan asin day na makatapon pa sa iba na tao. Dagdag pa tabi dyan. Nag-number 1 tabi ang sa mga munisipyo kan probinsya, partikular ang munisipyo kan kasiguran, manunungod sa effectivity kan distribution kan social amelioration program. As of yesterday, naka 99.8% na sinda. Asin gabos na munisipyo sa bilog na probinsya kan Sorsogon asin ang syudad, padagos tabi ang distribution nila kan social amelioration program. Nag-abot naman na sa iba ng mga munisipyo ang ayuda hali sa dole sa paagi kan tupad. So far tabi, pigi-implementar tabi gabos yan. Ako tabi nagpapasalamat man. Tabi nago kan DILG ang guidelines kan SAP, kwalipikado na ang DHW, kwalipikado na ang mga barangay tanod, nakang inot pig-exclude tabi ninda. Sa paagi kan mga programa na ini kang national government, at ako ang pasasalamat tabi kan provincial government. Siring man, ang 1 month era asin 1 half month era para sa LGUs asin sa probinsya respectively, dako tabi ng mga bagay ini na nakatao ninbuelo para sa mga LGU tanganing mas makatabang asin matabangan ang satuyang mga constituentes manunungod tabi sa pakikipaglaban ta sa COVID-19. Preparado naman ang probinsya sa kung ano man ang desisyon ni Presidente Duterte manunungod sa continuation, expansion, or easing of the ECQ na i-announce sa aga. As soon as mag-announce si Presidente Duterte, mapaluwas kami tabi ki executive order na ma-implementar sa iyang i-announce sa aga. Tanganing maaraman ta ang gigibuhon sa mga masunod na aldaw asin semana pagkatapos kan April 30. Por ejemplo, maski tabi i-lift ni Presidente Duterte ang ECQ, padagos tabi na magkakaigwa kitang social distancing, padagos tabi na suspendido ang klase, padagos tabi na limitado ang mass gathering, apwera na sana kung magkakaigwa ang social distancing sa mass gatherings na yan. Ikaduwa tabi, padagos ang pagkakaigwa ng checkpoint asin control points kan probinsya sa gabos na entry kan probinsya, partikular sa Bulan, sa Matnog, sa Pilar, asin sa Putsao, asin Sugoy, asin San Juan. Tanganing masiguro ta na gabos na malaog tabi sa probinsya. Masunod sa satuyang rule na 14-day mandatory quarantining unless igwa tabi siyang certificate o RTK, ready to test kit na nagpapahiling na sa tabi negatibo na dahil na tabi kay Pon mag-agi sa 14-day mandatory quarantine. Saro sa pagdedesisyonan kang probinsya na dahil pa tabi ako makadecide. Ang mga nagtatrabaho sa luwas kang probinsya kan Sorsogon na nag-i-star sa Sorsogon o ang mga nagtatrabaho sa Sorsogon na nag-i-star sa luwas kang probinsya kan Sorsogon kung paano ang manera asin pagtrato tabi sa inda. Por ejemplo, sa ngunyan ang mga nagtatrabaho tabi sa Dalaga, San Legazpi na tiga Pilar, sinda tabi nasa quarantine facility or isolation facility nag-i-star. Once mag-decide sinda na mag-uli na, maagi grabe sinda sa 14-day mandatory quarantine. Pero kung gusto pa nila magtrabaho,
pwede tabi sila duman mag-istar sa quarantine isolation facility, tanganing pwede sila maglaog asin luwas, asin magibo padagos sa ilang trabaho. Siring man ang mga driver, painante kan mga delivery truck sa bulan. Isolation man sinda, hanggang makabiyahe giraray pa Manila o pabalik sa Sorsogon, unless sabi gusto niya na mag-uli sa balay, in which case maagibang giraray siya sa mandatory 14-day quarantine. Unless nag-quarantine na tabi siya sa ibang lugar, asinigong certificate para purbaran tabi ang sa iyang mandatory quarantining. Padagos man tabi giraray ang pag-regulate sa mga delivery trucks both in transit as in nagde-deliver sa Sorsogon. For example tabi, gabos na in transit, bubutangan kisil o sticker ang puwertahan as in ang bintana niya, dahil siya pwede magbaba sa Sorsogon, magtawid sana siya, mas o menos 1.5 hours man lang yan tabi, so bako man grabing inconvenience sa iya kuning kaso. Ang objeto tabi kan gabos na measures na ini, tanganing maprotehiran ang probinsya kan Sorsogon asin lambang Sorsoganon. Sa ginari tabi, patrong tabi, padagos ang pag-monitor asin pagsuporta kan probinsya sa gabos na pangaipo kan mga LGU, siring man kan mga barangay, hagad ko tabi, diyot na lang tabi ini. Ang padagos na kooperasyon, partisipasyon asin pasensya kan gabos, ma-extend man ini o dae, ma-modify man ini o dae. Padagos tabi dapat ang satuyang mandato manunungod sa pag-implementar kan lay na anobeto man tabi kay ini. Masyerto na safe ang gabos siriman higwang pagkabuhay ang lambang saro sa dipisil na panahon na ini na inlalabanan ta ang COVID-19. Sa gidaray tabi hanggang sa masunod na pag-urulay pagkatapos tabi mag-decide, mag-anunsyar ni Presidente Duterte. Diyos maray na agad tabi sa gabos asin Diyos mabalos tabi. Okay, so Mamadita, questions tabi. Unang ta si Mr. Boris Pineda sa Bigo today, please. Good morning, sir. Good morning. Ang question ko po, Sir Travi, what if may saro na Sorsogon na COVID positive na matay and the family could not afford the cremations or the burial expenses? Inat warang cremation tabi sa Sorsogon. Yes, sir. I know. Siring man sa Bicol tabi day. Ikaduwa tabi day yung rule na dapat i-cremate. Kinahulay ko tabi ang DILG, siring man ang DOH. Wala rule tabi na dapat i-cremate. Pwede tabi ang burial. Ang probinsya tabi ng Sorsogon nagampaluwas na ki-order na probinsya masimbag sa burial expenses alagad da itabi malampas sa 3 days. And wake, ikaduwa tabi, dahil pwedeng sa balayan wake. Sa chapel kan punerarya, na pigkontrata tabi kan probinsya para sa bagay na ini. Alagad, sabihin ko lang tabi, tinagan mi man tabi ki gamit, kompleto na sa protocol ang mga punerarya. Tinagan mi ki kompletong PPE ang mga nasa punerarya, tanganing ang pag-handle tabi nindakan cadaver, igwa tabi sindang protocols na sususugan. Paliwanag ko lang tabi, dakulon na hadlok ta kung may magadan sa COVID o COVID kuno, droplets tabi ang COVID-19. Dahil na makaubo o makahatsing ang gadan. Maghatsing man o makaubo, daw pa nga ang PPE, may salmin tabi. So, sana tabi pahiling ta ang respeto siriman. Ang satuyang last farewell o goodbye kung ang kaso mangyayari tabi yan. Bakong araw ka nangyayari sa Manila. Garo paghuna mo, grabe ang hilang ng dahi man, maski ang agum, maski ang batit, maski ang mga amigo niya, dahil man lamang nagpapahiling duman. Safe tabi na magbisita kung yung kaso tabi na may magalang sa COVID-19. Sir, follow-up question. Sir, sa League of Governors or provinces, whatever it might be, LPP. municipalities and LGUs, are you proposing for a further stimulus para sa local funds na ginagamit po tabi ng Dunial to fight COVID-19 and prepare everything? Ang mas gusto kong stimulus fund para sa recovery program, economic revival tabi. Insofar as fighting COVID, sufficiente na pondo na ang nabuhos kan mga LGUs. Nagalaw na nga ni kaniba ng mga LGUs ang development fund nila. Ang mas gusto ko tabi mahiling hali sa national government, ano ang stimulus package na nga ni mabuhay giraray ang ekonomiya. Sabi tabi kan bagong NEDA Secretary General na si Carl Chua, maagi ito sa build. Ang problema ko tabi, maabot na ang rainy season. Sa panong paagi mabubuhay ang build kung sige na ang oran tabi.
So sana'y gupatabing ibang mga manera asin paagi para mabuhay girarayan ekonomiya bako sa nakan probinsya kan Sorsogon alagad kan gabos na probinsya sa bilog na Pilipinas. Okay, Mar, Saligaya, please. Yes, Governor. Anong protocol po kan mga health workers dyan sa Daga? Makaya daw ang quarantine facilities dyan, no? And kapasidad for the quarantine. Kasi may mga balita pa kami na no safe policy pa daw papunta sa summer. And may mga pigbubugtak din ng mga magagay ng mga auto, piguwalat ang mga tao naman sa Puchaw. Ano po ang mga procedure ganyan? Igwa tabing sarong pamilya na araw ka ng ginibo tabi sa Puchaw. Nakabiyahe na sinda pagkatapos tugutan kan Bicol IATF na magbiyahe tabi sinda. Kami cancer patient na iuli ang pamilyang iyan. Igwa tabi kitang facility sa Matnog. Andun ang Matnog National High School. Sa likod sana kan Matnog Medicare Hospital. Gabos na strandis na pasamar, palete, na dahil tinutugutan kan Coast Guard as in PPA na makatawid. Dito tabi kina-quarantine. Tapos pagtapos na ang quarantine ninda sa separate school building naman sinda hasta naguhulat sinda. Natugutan kan Coast Guard as in PPA na makabiyahe. Liwanagon ko tabi. Bakong desisyon kan provincial government kung sisen makatawid, sisen dahil tutugutan makatawid. Desisyon tabi yan kan Coast Guard as in PPA. Luwas tabi yan sa jurisdiction kan provincial government as in provincial governor. Kung ako haputo niyo, papatawilon ko gabos yan. Imbis na mag-star pa sindatabi digdita nga ni makauli man sindatabi. Kung ako haputo nalagad, ang nagdedesisyon ang nagbubuo tabi, Coast Guard as in PPA. Okay. Brigadier Norris, please. Sir, good morning, sir. Good morning, Tabi. How about, sir, yung nabagi po kayo yung calamity assistance, yung provincial ba nakapag-gamit na ba? Or ilan na ba yung nagagamit ng provincial dating sa calamity assistance? Nag-ayuda ang national government sa probinsya ki 1.5 month era, which is approximately 60 million pesos. Pig-allocate na yan kan sanggo na yung panalawigan to address the COVID pandemic. Ang hinatag na kan probinsya tabi sa paagi kan manlain-lain na bagay na pinili kan probinsya na maging sustainable. So far, na itataw na kan probinsya, mas o menos 200 mil na balot. Bakos na sa frontliners para sa gabos tabi na barangay. That's approximately 100 balots per barangay for every once to twice a week. Depende tabi sa rotation. Tahabo may man na high blood ang mga recipients. Nagtao naman na mas o menos 5 million worth of price sa gabos na munisipyo ang probinsya. Siring man tinapasin food packs sa kantidad na mas o menos 5,000 food packs. Pero pinanuan lang kan probinsya ang garo dahil natatawan kan mga LGU. For example, Cristo sa Bulangan. Wala man silang pagkabuhay ganyan. Ang nagtatrabaho sa barberia, sa parlors. Ang nagtatrabaho tabi sa tourism industry, mga tour guide, mga bankero. Sinda tabi ang pigtutukan kan probinsya. Tatibaan tabi kulang ang nare-receive nindang asistensya. Sin klaro, na zero talaga ang pagkabuhay tabi ninda. Pero sa pagluwas tabi kan programa kan national government sa paagi kan SAP amelioration program as in tupad pamati ko magkakaigwa na tabi ang gabos na panggastos hanggang matapos ining ECQ or modified community quarantine. Okay. Andy of Sagid City, please. Sa microphone tabi pagkira. Good morning. Nagkapi raw ang nagpapaabot sa kuya, sa mga taga-Manila na lockdown doon. Ano ba ang plano ka doon? Nagpipick up ang probinsya kan Sorsogon. Mas o menos magpo 400 plus na ang pinipick up ang probinsya kan Sorsogon as far as Laguna. Alagad, bako kami authorized na mag-pick up sa Manila. Ta-lockdown nga ni tabi ang Manila. Ang ECQ is Enhanced Community Quarantine for Luzon. But Manila is on lockdown. Bawal unless exempted ka na magluwas as in maglaog. So, nagdidipisi lang kami. So, unless makaluwas sinda. In fact, masurat kami sa Chancellor kan UP na sa mga estudyante na na-stranded pa duman, ang pick-up point namon will be either in Laguna or in Del Gallego. So far, Sorsogon ang pinakadamo ang pinick up na mga strandees batog sa batog kan ECQ. May problema lang kami sa Manila. Nakakuha na akong permiso sa Laguna, sa Quezon, sa Bilog na Bicol Region, na paulion ang mga taga-Sorsogon. Ang problema Manila, dakulo ng mga mayors. Nandipisil ka uli ang mga mayors duman ganyan.
Okay, Mr. Marlon Aton of PIA, please. Morning. Good morning, Doc. Morning. And tanong lang po, kasi maraming message sa amin kung is there a possibility na magkaroon po ng mass testing in the province of Sorsogon. Because although nasa zero COVID-19 status ang province of Sorsogon, however, may mga agam-agam pa rin na sa aming na-receive ng mga messages ko na kung hindi magkakaroon ng mass testing in Sorsogon, there could be no peace of mind. Parang gano'n. So is there a possibility na mangyari po ito sa Sorsogon po? Ibalik ko sa iyo, may mass testing ba maski sa na parte ng Pilipinas? Manila, Quezon City. Ang igwa sindatabi, swabing booth. Ngunyan, ang problema mo ang DOH. Ang DOH tabi, igwang sa diring protocol kung si Isay lang ang itetest. Ang Sorsogon, por ejemplo, ang pinadara na swab para itest, mas o menos siguro ko mga 38 o 40 na. Ang tinugutan sa NAC kan DOH Region 5, mga 25-26. Sabi ko ani, paghuna ko ang alokasyon kan Sorsogon, kan bilog na Bicol Region is 5,000. Para 30 sa sayumahan pa niyo kami. Yan ang problema tabi sa mga konsepto kan mass testing. Maski man swabbing booth, maski si Isay, ang hapot, itetest ba? So balik ko ang kahaputan. Wala problema sa kuya ang mass testing, pero si Isay itetest mo. Sa Amerika, ini-studyaran mo niyan ang random testing. Ang pinag-i-restorya ninda sa random testing is 3% of population. So for Sorsogon, if that is the model, dapat ang random testing mo, with or without symptoms, with or without history, with or without travel, maski sisa ilang pipili yun randomly, itetest, should be at least 3% or 30,000. Ang allocation nga ni kan bilog the Bicol region para sa testing, 5,000, Sorsogon pa lang 30,000. Bakuyo, ngunyan, igwang pigaapod na herd immunity. Ngunyan, pigmamonitor me closely is, may namatay ba sa pneumonia? Na may history, susog sa algorithm, susog sa protocols kan DOH. You have to understand, pneumonia is one of the top 10 killers in the Philippines before COVID-19. So bakong milita pneumonia, masabi ka, ay COVID yan, tapanahon kang COVID. Dahil tabi. Kaya po ang magsunod sa algorithm as in protocols kan DOH, as in triage kan DOH. Ngunyan kung magmamass testing ang bilog na Pilipinas, why not? Alagad, sa ngunyan, anday ko masabutan, wala nga ni kita, maduda pa. Kudigwa kita, mas gusto siguro ninda ito. Okay? Nano mas gusto ninda, igwa o wala? Sa ngunyan nga ni, pagsasabi kan DOH, wala, dududahan pa. Sabi ko sa inyo, ang tama kan COVID talaga, bakong sa respiratory system, sa payo kan tao, minsan ang tama ka ini. Okay. SMND of okay, please. Good morning. Sa tingin mo, ano ang sa mga lugar ang Sorsogon in terms of suggestions mo din ko na after April 30, pinupush yung either i-modify, i-lift, or extend. Sana kita modify. I-lift man, sabing siring ang sabi ko sa bago, igwa mga rules manggirara kita na ipapatupad digdi sa Sorsogon, maski i-lift pa ang ECQ. Tanganing masyerto na safe tabi kita. Kaya nga no, igwa na sa Laragay, igwa sa Legazpi, igwa sa Kamsore, igwa sa Catanduanes. So may mga measures manggirara kita na ipapatupad. Saro pa palang tabi, Marlon, nalingaw ako. Igwa ko executive order na ang pagsasabi, kung sinisay man ang itest, dapat i-quarantine. So kung mag-mass quarantining kita, kung mag-mass testing kita, gabos na itetest, dapat ilaog sa quarantine facility ta. Nata, kadepisil man na tinesting ta, nagluwas after 48 hours, after 1 week, pinauli ta positive palan, mas kulog sa payo ito, mas makakrear nin panic ito. Kaya batog sa batog pa lang, nag-iso na ako yung executive order na maski si Isay na itetest, dapat i-quarantine yan either sa ospital,
sa kabidan o sa state college, depende kung may symptoms siya. Dahil sa pwedeng buhian hanggang dahil nagluluwas ang resulta. Tamas magkakrear din panik kung may gagala-gala dyan na positive pa lang, na tinugutan ka na makaluwas pagkatapos i-test. Gabos na so far 30 na pig-testa, dahil ta binuhian hanggang dahil nagluwas ang resulta ng dala negative sinda. Gusto ko man tabi sabi, gabos na tinesting ta, gamit ang rapid test kit na tinao sa kuya, dinunar lang sa kuya kan mga amigo ko sa Manila, nang pinavalidate ta sa RATM ka ito, as in BRTTH ko niyan, nagko-coincide ang findings kan duwa. So, sa nahiling na negative sa rapid test kit, negative man ang sabi kan RATM, as in kan BRTTH. So far, 100% ang batting average kaya. Alagad, habutugutan kan DOH ang rapid test kit. Bawal ko no gamito na standalone, ambot sa inda nata tahabo ninda. Pero pigagamit mo yan, bako man bawal, donasyon man yan, dahil man pigastos ang kwarta kan probinsya para magiyahan ang mga doktor, siring man ang PHO, siring man ang probinsya, kung paano ang manera asin pagtrato tabi sa inda. Okay, follow up? Tabi, sorry. Ano kayo ni? Kasi may ang record ng DOH, parang hindi nagtatali sa naaraman ng mga record per municipality dito sa Sorsogon. Kinwestiyon ko na yan sa DOH. Ang problema sa DOH, igwa kitang record halis sa barangay, halis sa RHU. Mas pagtitiwalaan ko ito. Nata, pag forward kang data sa DOH, i-evaluate pa ninda. Kung kulang ang dokumento, lain na ninda i-account. Kaya kung mahiling tabi niyo, hababao ng PUM, PUI na record kang DOH sa Sorsogon, ang record talidi, halang kawon. Taan iba na dokumento, dahil patabi niya submit kan mga RHU. So, lain pa pig-account. Ikadua, maski i-count pa, i-evaluate pa ninda giraray, disagree kami, pakong PUM ni. Disagree kami, pakong PUI ni. So, magkakaiba talagang bilang. Ako, kung naputo niya ako, kung season mas dako na bilang, better safe than sorry. Sa mas conservative figure ako na mas dako ang bilang. Dito ako. Ngunyan, pag biglang nirelista, hinapot ko man sila yan. Sabi ko nga ni, magpondo na kan pagpapaluwas kan mga data, bako man accurate, bako man up to date. Mabutang sindang DOH Bicol as of this date. Bako man accurate. Paano pag biglang nag-submit gabos na RHO kan gabos na dokumento? May mahihiling ka mong spike, paglangkaw kan PUM, PUI sa Sorsogon, na bako man accurate. These are the figures for Sorsogon. Nagbato kita kan March 15, mas o menos 18,000 PUMs. Sa ngunyan, as of yesterday, less than 300 kita. PUM, undergoing 14-day quarantine. Nagbato kita mas o menos 450 PUIs. Sa ngunyan, nasa less than 10 PUIs kita. I'm sorry? Province-wide. Province-wide, less than 10. Apat lang nga as of yesterday karo. So, depende. Kung ipasok yung record na yan, edi magbiglang magtataas ang Sorsogon, bagong accurate to depict na nagbababa. Batog sa batog nagbababa. Siyempre, mauubos ang 14 days sooner or later In fact, ang Sorsogon State College ko niyan, ito na pigsusundo ta, ubos na gabos, wala na tao sa Sorsogon State College. Undergoing 14-day quarantine. Unless ito na pigsundo na naman yung dangon yan. Maabot siguro sinda dyan na banggi. Unless igwa naman na piyan. One more thing. Binago kan DOH ang kanang sa indang definisyon. Probable suspect, garo kriminal. Pagdi-discriminate na nga ni ang COVID-19 patient. Tatawagan mo bang probable ng suspect? Ikadua, why change the rules in the middle of the game? Insofar as the province of Sorsogon is concerned, we will continue to use PUMs and PUIs. But for reportorial purposes, we will comply with the DOH and call them probable or suspects or confirmed. But for purposes of planning, for purposes of the algorithm and triage of the province, we will continue to use PUIs and PUMs. Kaya na nasasabutan na tabi sa barangay. Okay, so any question? From the panel? Please, Kagawad Roland. Wala ba? Good morning. Bro. Kaya po yung EIPF spokesman si Secretary Gonzales.
nagsasabi po na wala naman po ng recommendation na sa presidente na mag-total lockdown. And pinapakla naman po itong modify, enhance community quarantine. If ever talagang mag-decide na modify, mayroon po ba tayong plano sa Sorsogon na bukasan na po yung mga negosyo? Anong mga negosyo? Masunod kita tabi. Pag sinabi ng bukasan, bubukasan ta. Kung ano man ang dayon na pinrovide, yan ang ipoprovide ta. Siring kan pigsabi ko sa bago. Social distancing manggiraray, bawal manggiraray ang mass gatherings unless mag-social distancing sinda. For example, tabi, nakaulay mi si Bishop Dialogo. Sabi ko, Bishop, in the new normal, the church might want to consider holding more masses. Imbis na 1 or 2 masses lang in the morning on Sundays, you might want to consider on the hour, by the hour ang misa. Tanganing, mas dako lang misa, mas dako lang makapag-misa, pero sa loob ng simbahan, social distancing, you're talking a maximum of 4 per pew. Base nga ni 3 lang. Maghibo ko no sindang plano. That will be the new normal. Padagos na i-implementar yan. Paluway-luway, nag-open up naman ang IATF. Within ECQ, last week, nagpaluwas ki-order ang DTI na pwede nang abrihan ang hardware asin ang petsa. Sa Indo na mga may pet na ayam. Okay na. So, hardware asin petsa. Pwede na. I think in the next couple of days, arogaan man ang gigibuhon ninda. They will slowly open up already. Ngunyan, kung ang kasong i-lift ang ECQ, dakulo na mauruli diri hali sa Manila. Sorry, tabi, masusunod ang EO kan probinsya na mandatory 14-day quarantine gabos unless tabi may mapahiling sinda na either rapid test kit result or certification o nag-graduar sinda sa 14-day quarantine sa lugar na hinalian nila. Okay. Question? Ikaw ba tabi ni Mahakot or... Okay. Redford, DWD. Thank you very much, Governor. Good morning po. Medyo ma-advance po kita ng gabi. Just in case natapos na ang COVID. Just in case po, I hope matapos na talaga. So, ano po ang plano, contingency plan ng government, provincial government of Sorsogon, in terms of medical situation, economic issues, and social response? Masunod kami tabi sa national government. Dahil magkakayanan kan probinsya kan Sorsogon ng economic stimulus para lang sa probinsya. It has to be a concerted effort among all the provinces through the national government. Ikadua, pagkikita minangani, last week pa pinagpaplanuhan na namon ang response na kan probinsya sa dengue. Taram taman pagpasok kan habagat, malawag ang dengue, paglawag kan amihan, mahali ang dengue. In fact, more people get infected by dengue and more children die of dengue than so far COVID-19 here in the province. So nagliliko na kami tabi sa plano duman. Igwang 110 million na tupad fund ang probinsya para sa stimulus sa probinsya to start things off. Dahil ko pighiro ang development fund kan probinsya, takaya man tabi sa asistensya kang national government so far sa COVID response ta. Tanganing, kung talagang build ang solusyon, dito kita. Pero dahil tabi maapektaran kan build ang tourism industry. Certo, 100% sure, maluya ang tourism industry. So gabos na nagdedepende sa tourism industry, apektado long before the ECQ is lifted. So yan tabi ang pigkikita kan probinsya. Ang problema, paano ka man ma-promote kan tourism industry mo? Ma-social distancing ka, bawal ang mass gathering mo. May mandatory 14-day quarantine ka sa gabos na maralaog. E di ubus na ang bakasyon. So saro sa mga bagay yan ang kikita kan probinsya, depende sa magiging polisiya kang national government sa bagay na ini. Tabase ang tugutan lang public transport from within eh. Kung bawal manggiraray ang inter-province public transport, hay man ang turista mo. Nanpan o ang mandatory quarantine ta sa turista na makarabot dili. Ang bakasyon kaya yan, 3 days, 5 days, 1 week. Ubus na. Bakayo? So saro yan sa mga bagay na inaadalan pa kang probinsya sa tabang mantabikan sa ngunang panalabigan.
Siringan big sabi ko, kaya ito pa, 2 weeks ago. Dapat ngunyan pa lang, dapat 2 weeks ago, nagpaplano na ang gobyerno kung anong gigibuon sa stimulus package. Bakong pirming dole-out. Ta-inflationary tabi ang dole-out. Pag may kwarta ang tao, maglalangkaw ang presyo kan baraklon. Dapat makahanap sila ng mga innovative na paagi kung paano ma-stimulate ang ekonomiya na bakong inflationary. Okay, last question from Hanif. Ilugan ko lang update sa ayuda kan probinsya sa mga LGU. Sabi, paano kulang ang bagas? Kulang talaga ang supply kan bagas, kulang ang milling capacity kan probinsya. Mas o menos ang napapamil kang NFAs at 1,300 to 1,600 bags. Sufficiente ko ta ang supply kan paroy. It was at 86,000 last week and they will be buying 92,000 bags of palay. Ang problema ang milling capacity. Pero para sa kuya, bako man dapat problema ang milling capacity. Nata, nag-ani pa lang eh. May stock tabi ang para umapa. Ikadua tabi, dapat makaisip na kay iba na bagay ang mga LGU na iyahatag sa mga tao. Ngunya na naani pa lang, nag-harvest pa lang kita. Ang default permi paano kan LGU, bagas na sa nani hatag. Igo man tabing ibang mga paagi. For example, ang munisipyo kan Barcelona, ang ginibutabing ninda, naghatag sila ng food coupon. Kung may bagas ng dati ang tao, hindi gamito ng food coupon sa iba na baraklon. Ginibo man tabi yan, in part kan kasiguran, siriman kan bulusan. Halos gabos na munisipyo, igwanang sa diring ECQ market, in whatever name you call it, tangaling mapabakal ang mga baraklon sa mas hababa na preso. Pero rekta na sa barangay, tangaling dahil magkompetensya sa plaza. So, igwa tabing ibang mga paagi na makatapang na bakong kaipuhan man ang bagas pirmi ang hinahatag. In fact, kung magbiyahe ka, for example, Halidiri, Papreto Diaz, maagi ka sa Bacon, sa Wanga Road, may hiling mo every 2 or 3 barangays, igwang sa diring talipapanaan mga barangay. May matutupar ka pirmi. Saro, duwa o tulo ng tricycle. Nagaro grocery, garo palengke na ang tricycle. Na nakalibot siya, naglilibot sinda. Tanganing makatabang tabi sa tao. So, bilang tanganing masimbang tabi ang problemang yan, inaadalan ka probinsya na mag-expand ang milling capacity to up to 2,000 tons per day. Ang kaipuan na investment is 25 million. Kinaulay ko man ng TECO, asinan MECO, ang Taiwan Economic Cultural Office, siring man ang Manila Economic Cultural Office, taigwasin ng Taiwanese investor na willing mag-invest sa Sorsogon. Kung habo niya, probinsya ang ma-invest tabi dito sa kandidat na 25 million. Okay, so siguro that ends up our press con. Last question. Okay. Pahabol. Okay, sige. Okay, so since Chiz has a very important. Last question. Yeah, Kasi I'm sure apektado ang internal revenue allotment kami na sitwasyon pa. So ano mga contingency measures sa tuloy ng probinsya in terms of revenue collection local plus the internal revenue allotment na mababa o paano man system? Dahil tabi mababa ang internal revenue allotment. Ang internal revenue allotment nakabase tabi yan sa internal revenue ng national government 2 years ago. So kung mababa man ang internal revenue, mababa yan 2 years from now. Bakong yan. Sabihin mo madali lang. Bako, 9:45 pa naman ito yan. Hindi, naka-online ko eh. Pag sinagot ko, naka-online na. Hindi. Okay. Tumawag na sila eh. Okay. Pwede ako magbalik kung gusto niyo.